aya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut. Di leffu n tnefɛa yesbukki lɛebd d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Anṣuf yes-wen ar Yufeg-aɣ uqermud wis 24, amek ur d ak-yettafeg ara uqermud ma twayeḍ timsal yecban tagi. Je suis sûr, yeɛni, yukan ad iɛeddi le FLN di tefranin-agi, axaṭer le FLN i d-iḥerren tamurt, i yessufɣen Iṛumiyen. Ẓriɣ acu as-ixdem neɣ i Mazzoni-agi, cab, i Macron, Manuel-agi neɣ isem-is akkagi. Ad s-kksen yekwaɣeḍ, ad s-xedmen l'asile politique, ad t-id-ɣerqen ɣer Fransa. Izenz leɛlam, ibedd yisem-is, ur ẓriɣ kan amek akka, c'est pas normal. C'est pas normal du tout. C'est bon. Han ffɣen-d les résultats, yekfa lvuṭ. Ha-t-ayen tura ma tebɣiḍ ad Arwaḥ ar dagi, arwaḥ, arwaḥ. Terreḍ leḥsab-ik. Voilà. Neɣ tu es sûr belli teqquram, ulac takerḍa? Teqqura, kul nazahiya u ccafafiya. Ulac takerḍa. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Voilà. Qqim dagi, bac ur s-qqaren yuker. Aqi dagi, ruḥ. Siwa annect-agi i ibaykuṭin. Siwa annect-agi i ibuṭin. Ah oui. Ma nsuṭic, wagi annulé wagi. Wagi anect-nni les élections-agi. Wagi cehwa-d barbecue, aksum, aṭas-agi ur yečči ara aksum. Ah, zéro wagi. Wacu i ivuṭin wagi, wagi meḥsub aɣ-d-kkaten simana. Voilà. Nekni nečča d iḍebsi. Voilà. Simana ara ɣ-d-kkaten, wagi d tamacwart, ḥacakum. Ah oui. Ccafafiya. Amek ara nexdem, ay aḥbib-iw? Ili bulletin-nni nniḍen anga llan? Wagad-nni, ḍeggren-ten akk, cerrgen-ten, ḍeggren-ten deg ubrid. Tu es sûr? Ah, c'est sûr. Amek ara xedmeḍ ihi? Wagi, af-as ɣur-k, jmeɛ tiyita tcekkarin. Ruḥ, jmeɛ, ččar-ak-t-id seg wigad akk ḍeggren deg ubrid. Fahmeḍ? Voilà, après ferq-asent-t i yabad. Amek ara sent-tferqeɣ akkin? Ikabaren, ikabaren. Amek ara sent-tferqeɣ? Le FLN, efk-as tacekkart. Le RND, efk-as tacekkart. Lfaqaqir-nni akk i d-yeggran, ferq-asen tacekkart. Fahmeḍ? Ẓriɣ d acu ad ak-iniɣ akka gma. Nekkini ssawlen-iyi-d, ruḥeɣ xedmeɣ. Ḥerreɣ-d nnhar-iw. Fkan-iyi-d idrimen-iw. Ṣafi, ur tettekkaḍ ara kečč di tsertit? Ah, nekk ur ttekkaɣ ara di tsertit. D azartist kan a mma ɛzizen i lliɣ. Keččini d azartist? D azartist kan i lliɣ nekkini. Acḥal i k-fkan bac txedmeḍ axeddim-agi? Aṭas. Aṭas n yedrimen. Aṭas. Ah ouais. Xas ad ssefrayeɣ iḍ d wass, jamais ad d-ɛerreɣ. Ah, d'accord, ṣafi tessefrayeḍ. Ssefrayeɣ. Zemreɣ ad tessefruḍ yiwen akkagi vite fait? Ad k-d-ssefruɣ yiwen. Eh, ssefru-d yiwen. Bon, tifranin-agi ur zmireɣ ad t-id-tefruḍ, ur sɛiɣ ara tifrat. Tigad deg uferru tara. Voilà, ssefru-aneɣ-d ayen nniḍen, ihi. Ihi, seg wakken ttaruɣ aṭas, aṭas, dɣa yiwwas uriɣ. Tettaruḍ, ah. Ttaruɣ aṭas, voilà. Aru, aru. Yekfa lmidad, yekfa lkaɣeḍ, ggran kan d imeslayen. Aḍris d-iqqimen semmeḍ, ur yekfi ur t-ǧǧiɣ akken, ay imrayen tesxaṣṣeḍ, uriɣ-t-id anda nniḍen. Uriɣ deg igenni s yitran, uriɣ di ṣṣeḥra s ṛṛmel, uriɣ deg ilel s waman, uriɣ deg udrar s udfel, uriɣ ayen i d aɣ-yuran, d wayen i ɣef i icer leɛqel. Uriɣ ajajiḥ n tmes d adlis igerrez iṣeggem, yettnerni yugad-ines, yečča asɣar zegzaw yeḥḍem, yesseḥma awḍan n tegres, yerra-ten kkan di ṣṣmayem. Uriɣ-t d tamacahut, tilelli-s rriɣ d azwel. Am lmist tesliḍ ḥku-tt, a win yennumen sslasel, nekk ḥkiɣ-tt i zzman yettu-tt, kečč anef-as arǧa ad tkemmel. Uriɣ tugdut d asefru, lqafya-ines d idammen. Uriɣ amusnaw yettru, yettmeǧǧid ɣef wid yessnen. Uriɣ tussna d aɣurru, tɣurr-aɣ deg wayen nessen. Ǧǧet-iyi a medden ad arguɣ, targit-iw ur tettfukku. Ǧǧet-iyi ad awen-d-rnuɣ, xas ad yiɣzif usefru, di tefsut kan i ttaruɣ, di tegres ugadeɣ aḍu. Acuɣer i ugadeɣ aḍu? Asigna t-id-yeskerker itran deg igenni ad ten-iffer, ad d-isuḍ ɣef ṣṣeḥra di ṛṛmel ad yesfeḍ tira, ad d-yessaki lemwaji deg yilel aman ad ten-irwi, s adrar imiren ad yenfel, ad yettsummu deg udfel. Dɣa din. Dɣa din, ayen akken uriɣ ad yesfeḍ, yekfa lmidad, yekfa lkaɣeḍ. Dɣa dinna yettenṭerrayeɣ s kra sɛiɣ lecɣal-iw. Tanemmirt yeɛni ay azartist, tanemmirt aṭas, aṭas yeɛni. Aṭas, aṭas. Yeɛni kun sɛiɣ idrimen ad k-xellṣeɣ, ma yecbi Rebbi ur zmireɣ ad k-rnuɣ ɣef wayen i k-xellṣen. Awa, aṭas, fkan-iyi-d aṭas. Aṭas i k-d-fkan. Aṭas. Awi bidun-ik tiḥuḍ akken. Rendez-vous dans 5 ans. Ad s-iniɣ validé. Ṣaḥa, qqim di lehna. Akka i k-d-nniɣ, tata cekkarin ferq-itent. Di lehna. Ṣaḥa, ṣaḥa. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon.